Masu ni da sa curu ki nona vale ka cuva. Na Kalou bula ka qaqa, na Kalou levu, sa sema tu na neimami bula vei kemuni, ni ko ni a buli keimami me vaka kina. Sa sega ni vakacegu na yalo i keimami me yacova na gauna keimami sa vakacegu kina vei kemuni. Ni solia mai vei keimami na yalo e savasava kei na inaki dei, me keimami qaravi kemuni kina. Kakua ni curu mai na yalo e qaciqacia, de keimami na sega ni vulica rawa kina na lomamuni, se na yalo wele, de keimami na tawa yaga e matamuni. Ia ena nomuni rarama ga, ni keimami cilavi kina me keimami qarava rawa na neimami itavi, me keimami vakayacora kina na yalo galala na lomamuni, ena vuku i Jisu na Tui, na neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Ena yaca ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Eda veikidavaki ena noda lotu bibi ni veivakatikori vei iratou na iliuliu ni wasewase eratou sa kacivi mai na Bose o Viti a digitaki kina. Eda sa vakayacora na nona lewa na Kalou kei na lewa ni Bose o Viti ena siga edaidai na lewe ni Lotu Wesele e Viti, meda mai vakadinadinataka na nona bula na Kalou. A lewa tu na Lotu Wesele ena kena veiqaravi kece ga. Eda sa vakadinadinataka na nona lakovi keda mai ena siga edaidai, ena nona vakarautaka vei keda e dua na siga vinaka, siga totoka, siga talei, ena noda mai tu vata na Lotu Wesele e Viti, a ra sema mai na veivalenilotu, na veiwasewase, na veitabacakacaka era lotu ena gauna oqo. Meda vakavinavinakataka na Kalou ena nona loloma tawa oti rawa, sa tawa mudu, sa maroroi keda. Sa tiko voli ga vata kei na Lotu Wesele ena kena vuvale vakalotu eda wili kina, eda sema kina. Eda vakavinavinaka ni da mai tiko ena nona iserau ena mataka oqo meda qaravi koya ena nodratou mai vakatikori na iliuliu ni wasewase o Navatu, na iliuliu ni wasewase o Navosa, ka vaka kina na iliuliu ni wasewase o Navosaiata. Da vakavinavinaka ena noda veisemati ena siga edaidai, na wasewase e tolu kei na wasewase o Suva, ena valenilotu na Centenary, na kena ivavakoso lomani. Eda sa vakavinavinaka ni da mai duavata, eda mai lomavata ka yalovata ena nodra mai cabori na italai ni Kalou, ka vakavinavinakataki na nona veilesi, ena nona veiqisi ena loma ni Lotu Wesele, meda mai vakayacora kina na itavi bibi oqo, ena siga edaidai. Ena vukudra na qase levu kei na qase levu veivuke ena vakailesilesi e valenivolavola, liu ni lotu, sa kidavaki kemuni kina ena bula vinaka kei na marau ena noda mai tiko ena siga edaidai. Sa koto e matada na noda ituvatuva ni lotu eda na vakamuria tiko ena siga nikua ena noda lotu bibi oqo. Nuitaka ni na veiceguvi kina na Kalou levu na Yalo Tabu me vaka ga ka ceguva na lotu Wesele ena kena itekitekivu. Na Kalou levu na Yalo Tabu ena ceguvi keda vaka kina ena lotu bibi oqo. Na sere ni noda vakacaucau kei na noda vakarokoroko vua na Kalou, na ikatini karua ni sere. Vinaka vakalevu na vakarautaki sere. Sa sureti keda meda sa tu cake ka laga sere ena vakavinavinaka vua na Kalou. Na sere. Da sa gole vua na Kalou ena masu. Na Kalou cecere, duabau, dauniveibuli. Na Kalou sa i kemuni, o ni sa maroroya voli mai na neimami lakolako balavu. Cova tiko mai ena siga edaidai na lewe ni lotu Wesele. Ni maroroya na vanua o Viti, ena kena lotu, ena kena vanua, ena kena matanitu. Ni kemuni o ni a dauniveibuli, o ni a bulia na vanua oqo. O ni vakataucokotaka, ni serauna, o ni a vosa vakalougatataka na Kalou. O vakacaberi kina na lotu vaKarisito ena vanua oqo. Ka maroroya voli mai kina me yacova na siga edaidai. O kemuni na Kalou sa tiko vata kei keimami. Imanueli, na Kalou e sega vakadua ni biuta na vanua oqo. E mani vakacava na kena dredre, na kena drakidrakita, ena kena bolebole. Keimami marau ka vakavinavinaka. Tawa mudu, tawa oti rawa na nomuni loloma levu na Kalou. E duri tu ga oi kemuni ena loma ni vanua oqo. Sema tu kina na veidela ni yavu vakaturaga. Neimami bula na kena lewe ni lotu. Keimami cavuta tiko na yacamuni. O ni sa dau vakatakilai kemuni vakarawarawa, vakatotolo sara ka vakavinaka ena neimami bula ga. Na lewe ni lotu vaKarisito keimami bula ena gauna oqo. Keimami vakavinavinaka ni keimami cabe vei kemuni. Lewe ni lotu Wesele e Viti, e vuravura. Keimami lotu ena gauna oqo ka qaravi kemuni. Veivale ni lotu, tabacakacaka, na wasewase. Era cuva ka lotu vei kemuni ena gauna edaidai. Keimami vakavinavinaka ni ko ni qaravi na Tui ni sautu, na veivakurabuitaki, na Kalou kaukauwa, na Tama ni gauna tawamudu. O kemuni na neimami vu ni tiko vinaka. Keimami qaravi kemuni ga baleta ni keimami sipi ni nomuni vanua. Keimami vakarokoroko kina ena lewa keimami dau vakatauca ena nomuni matabose, ena Bose o Viti. Keimami dau mai vakataucokotaka ni keimami dau mai lotu ka qaravi kemuni, ka vakarokorokotaka na nomuni lewa. Keimami tiko kina ena siga edaidai, na irairai ni nomuni lewa vakalou. Ko ni dina kina vei keimami, baleta ni sa i kemuni na sala. Na sala e goleva na lotu Wesele kei na kena inaki, na kena ituvatuva, na kena lewa. Keimami sa mai vakataucokotaka ni sa i kemuni na kena dina. Na dina keimami rai kina, sa mai vakadinadinataki ni sa sinai dina ga oi kemuni ena loloma kei na dina. Sa vakavotukanataki na siga oqo ni keimami sa mai lagata na kena sere. Donu, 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 oi kemuni na Kalou. Keimami sa vakarokoroko kina vei kemuni na lewe ni lotu Wesele e Viti. Keimami tiko ka lotu ka qaravi kemuni ena nomuni rairai vinaka ka totoka ena siga edaidai. Sa vakatakilai mai na neimami bula. Sega wale ga ena neimami bula oqo, me yacova na neimami mate yani ena vuravura oqo. Sega ni oti rawa na nomuni veisosomitaki. Era sa cava na nodra bula o ira era veiliutaki ena lotu, a vaka kina vei ira na italatala qase. Era vakatucaketaki o ira era veisosomitaki. Keimami sa vakaraitaka tiko ga ena siga edaidai na nomuni dina, na nomuni sala, kei na nomuni bula. Sa vakataucokotaki kina na neimami lakolako. Ena veika kece ko ni dau vakaraitaka, sa vakadeitaka tiko ga na neimami vakabauta. Keimami sa dau vakarokoroko ka vakavinavinaka kina. Ni vakasuluma na lotu oqo na Kalou ena kaukauwa levu ni Yalomuni na Yalo Tabu, me rawa ni keimami vulica na lomamuni, me keimami kila na nomuni dina. Me keimami vakaraitaka tale ga ka vakadeitaka na neimami vakabauta ni keimami na cava eke, keimami na lako yani na neimami matavuvale, ka lokomi tiko ga na loma i keimami kei na yalo i keimami, ni keimami qaravi kemuni, ni sa i kemuni na Kalou dina, na Kalou bula, na Kalou qaqa, me vaka keimami sa vakatusa na lotu Wesele ena mataka oqo. Ni maroroya na lotu, ni maroroya na vanua oqo, ni maroroya i Viti na Turaga. Ni sotava na kena gagadre kei na kena veika kece ga keimami dau tagica ka masulaka. Ka masulaka tiko na masumasu ni lotu Wesele e qaravi tiko ena gauna oqo ena loma ni wasewase o Bau. Keimami sa vakavinavinaka ni keimami sema tiko ga vei kemuni ena masumasu sega ni oti rawa. O ni qaravi tiko na Kalou, baleta na nomuni loloma levu sa rauti keimami vakavinaka, sa rauti keimami, sa vakatubura vei keimami na vakacegu ka maroroi keimami ena veigauna kece. Ni maroroya na neimami lotu, bokoca na neimami valavala ca, ka vakasavasavataki keimami na nomuni loloma levu. Keimami cavuta na masu kece oqo ena yaca i Karisito Jisu na Luvemuni, na neimami Turaga ka iVakabula. Tamai keimami mai lomalagi, me vakarokorokotaki na yacamuni, me yaco mai na nomuni matanitu, me caka na lomamuni e vuravura me vaka sa caka mai lomalagi. Ni solia mai vei keimami na siga oqo na kakana e rauti keimami. Ni bokoca mada na neimami ivalavala ca, me vaka keimami sa bokoca oti na nodra era sa ivalavala ca vei keimami. Ni kakua ni kauti keimami ki na vere, ka mo ni vakabulai keimami mai na ca. Ni sa nomuni na matanitu, kei na kaukauwa, kei na lagilagi, ka sega ni mudu. Emeni. Jisu. Vinaka vakalevu na sere. Na noqu itavi dokai ena mataka nikua meu na kidavaka na noda iliuliu saka ni lotu na turaga na qase levu, ko era na qarava saka tiko na cakacaka bibi ni veivakatikori ena mataka saka nikua. Na kidavaki saka tale tiko ga na yatu iliu ni veiqaravi ena noda lotu. Tou veitokoni saka tiko ena mataka nikua. Sa tiko sobu saka na turaga na qase levu. Ena yaca saka ni Kalou levu o Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Keimami sa via vakadewataka saka tiko na neimami veikidavaki vei kemuni ena dua na Siga Tabu bibi ena mataka saka vinaka nikua. Keimami dau marautaka na bula ni keimami raica ni ko ni bulabula vinaka. Tomani tiko ga na itavi ena veiqaravi ena vuku ni noda lotu Wesele e Viti kei Rotuma, ka sa sega ni cakacaka rawarawa, sa cakacaka bibi sara. Ia sa tu kina na nomuni qarava vakamalua, taudeitaka tiko ga na veituberi, veivakavulici, veituberi ka tuvatuvaka saka tiko ena vuku ni noda lotu ena veika eso. O ni nanuma me ni cicivaka vinaka kina na lotu. Keimami sa doka vakalevu. Vinaka vakalevu sara na turaga na qase levu. Keimami vakavinavinaka ni yaco tu na bula vinaka, solia tiko na Kalou na kaukauwa, solia saka tiko, tamata saka, na vuku, na yalomatua ena vuku ni veiqaravi o ni veiqaravi saka tiko kina. Keimami marautaka tiko kina ni noda veitokani tiko ena vakabauta, ka keimami raici kemuni ka dau rogoci kemuni ena veigauna kece sara ena nomuni dau veivakasalataki ena veigauna kece sara ena vuku ni noda lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Sa marautaki sara tiko vakalevu. Ni kalougata saka tiko na turaga na qase levu, turaga saka tiko na veiqaravi, vakanuinui vinaka ni na tomani ka qaravi saka tiko veivakadeitaki ena vuku ni noda lotu, me vaka na veivatikori ni na qarava tale ga ena mataka nikua. Sa tu na vakanuinui kei na kaukauwa ni Yalo Tabu me na sovaraka ena siga edaidai vei iratou na nomuni talai, era ni sa kacivi ira, era sa kacivi ira na Kalou ena mataka edaidai me ra na qarava yani na veiqaravi ena vuku ni veiwasewase eratou sa lesu saka tiko kina. Mani tiko sobu sara na turaga na qase levu. Mai veikidavaki sara vakalekaleka ena vukudra na lewe ni 59 na iwasewase Lotu Wesele Viti kei Rotuma ena mataka nikua. Kena balavu sa vakasaka yani na kena levu. Dou sa bula vinaka na tu i liu ni noda veiqaravi, ni bula vinaka na turaga Vunivola Levu. Bula vinaka na turaga na qase levu veivuke, na Vunivola Levu veivuke. Vakavinavinaka ni dou bulabula vinaka. Keimami marautaka tale ga na bula ni dou rairai vinaka, bulabula vinaka tu na noda veiliutaki ni noda lotu. Ka sa i kemudou a rai tiko kina na lotu ena gauna edaidai na kena cicivaki, ka turavita tu na itutu vakaveiliutaki ena kena qaravi na noda lotu. Keimami sa vakavinavinakataka na nomudou bula, ni dou bulabula vinaka me yacova saka tiko mai na mataka edaidai. Keimami sa vakanuinui ni na dua na gauna vinaka ni veigauna ni nomudou veiliutaki na veiqaravi ena loma ni noda valenivolavola. Taudei saka tiko ga na lewa, taudei saka tiko ga na vakataudeitaki ni bula, ni veivakataudeitaki vei ira na ivavakoso, na lewe ni noda lotu Wesele Viti kei Rotuma. Me vaka dou sa kacivi saka tiko kina. Mani tiko saka na noda veiyatu i liu ni lotu, na turaga na Vunivola Levu, vukevuke ni qase levu, vaka tale ga kina na vukevuke ni Vunivola Levu. Mai kidavaki kemudou saka vakalekaleka ena mataka nikua. Sa vakasaka yani na kena levu. Sa noqu itavi dokai saka tale ga meu na kidavaki iratou na italatala qase, eratou sa na vakatikori saka tiko ena noda lotu bibi ena mataka nikua, na talatala qase ni wasewase o Navatu, talatala Seruki Baleibua, talatala qase ni wasewase o Navosa, talatala Emosi Naivalu, vaka tale ga kina na talatala qase ni wasewase o Navosa Yata, talatala Jeremaia Vuli, kei na nomudou veivuvale kece sara. Ena vukudra na turaga na qase levu. Ena vukudra na turaga na qase levu veivuke, na turaga na Vunivola Levu, kei na veivukevuke ni Vunivola Levu, kei ira na ivavakoso wasewase e 59 ni noda lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Keimami sa kidavaki kemudou ena mataka nikua ena lotu bibi ni nomudou vakatikori. Sa vakanuinui tiko na lotu Wesele ena vukumudou. Sega ni itavi rawarawa, sega tale ga ni itavi bibi. Dou sa dau qarava saka tu mai e vica vata na tabacakacaka, dou sa cabe cake na veiwasewase. Vica vei kemudou sa qarava saka tu mai na wasewase ena vuqa na gauna. Ia sa sega ni ka vou na cakacaka dou sa qarava saka tiko. Ia sa vinakati ga kina na kaukauwa kei na veiliutaki ni Kalou. Ia sa masu ni valenilotu kei na masu ni wasewase kece na noda lotu Wesele e Viti kei Rotuma, me na kalougata na nomudou cakacaka. Veivakarautaki saka tiko ena nomudou vakarau vakatikori ena mataka edaidai. Ka keimami sa vakanuinui tiko, kalougata saka tiko na nomudou veiliutaki ena veiqaravi ena loma ni veiwasewase dou sa lai saka tiko kina. Mani tiko na nona italatala qase dou sa na vakatikori saka tiko na mataka nikua, mai kidavaki kemuni ena vuku ni wasewase 59 ni noda lotu Wesele e Viti kei Rotuma ena mataka nikua. Sa vakasaka yani na kena levu. Ni kidavaki saka tale ga na italatala qase kei na tuirara levu ni tiko, ni se tiko ena noda valenilotu ena mataka nikua, ni lotu vata saka tiko kei keimami ena vuku ni kena mai qaravi na retreat ni noda lotu ka mai qaravi ena macawa sa oti, ka o ni tiko, ni mai tiko tale ga ena lotu ni veivakatikori. Au sa gusuki keimami saka tiko, gusudra saka tiko na turaga na qase levu kei na veiliutaki kei ira na ivavakoso era tiko ena mataka nikua na nomuni kidavaki. Vinaka vakalevu na yaco mai. Vinaka vakalevu na noda mai duavata saka tiko ena vuku ni lotu kei na kena veiqaravi e sa kacivi saka tiko kina. Ena vuku ni Kalou eda sa vakabauta vakadinadinataka ni sa kacivi keda saka tiko ena vanua eda kacivi kina, ena veitabana ni were eda veikacivi keda saka tiko kina. Sa kidavaki kemuni saka tiko ena mataka nikua ena noda lotu ena mataka nikua. Sa vakanuinui tiko Ni na kalougata saka tiko na nomuni bula, lai tomani saka tale tiko na itavi o ni sa kacivi saka tiko kina ena veimataba ni were o ni kacivi kina. Ka me kaukauwa qaqa tiko ga na domo ni Kalou ena veivanua kece sara ni kacivaka tiko kina na kena itukutuku. Au mai kidavaki kemuni vakalekaleka, talatala qase kei na tuirara levu ena veiwasewase kece sara ni noda lotu Wesele e Viti kei ratou mani se tiko ena mataka nikua. Sega ni balavu, sa vakasakaya tale ga na kena levu. Ni kidavaki tale ga na noda ivavakoso o ni tiko ena mataka nikua. Balavu saka tiko na veikidavaki, au na via kaya ni sega ni sa toka na noda valenilotu ena mataka nikua, ni sega ni guilecavi tale ga ena mataka tale edaidai. Keimami marautaka na nomuni tiko. Vinaka vakalevu na noda mai duavata ena mataka nikua, da mai vakadinadinataka na nodratou na vakatikori. Ira na italatala qase era sa kacivi saka tale tiko ena veiwasewase e tolu me ra na qarava yani na nodra veiqaravi. Ka da vakavinavinaka ni da mai tiko ena mataka nikua. Da mai tataunaka na nodratou bula vua na Kalou, ka da mai masuta na Yalo Tabu me na tiko vata kei iratou ena noda mai tiko vata ena noda lotu ena mataka nikua. Eda sa na duavata na turaga na qase levu na nodratou veivakatabui ena mataka nikua, ena nodra vakatabui saka tiko na noda iliuliu ni veiwasewase eratou sa na kacivi saka tiko. Ni mani kidavaki saka tiko vakalekaleka kei kemuni saka tale ga na vakarorogo saka tiko mai. Kidavaki kemuni vakalekaleka ena mataka nikua. Sega ni balavu, sa vaka sara ga na kena levu. Vinaka vakalevu na sere. Sa tiko sobu na turaga na qase levu ni noda Lotu Wesele e Viti e Rotuma. Sa tiko tale ga na vu ni qase levu. Tiko tale ga na vu ni vola levu ni noda Lotu Wesele e Viti e Rotuma. Sa tiko sobu tale ga na vu ni vola levu. Au sa mai digitaki meu mai dolea vakalekaleka na vosa ni veidavai ena vudratou na neitou italatala qase sa dabe toka ni sa sarava na siga levu ni ua. Sa mai tu cake tale ga ena vuuna na lewe ni Lotu Wesele era sa tu ni mataka ni ua. Au sa vosa toka ga vua na oro ena matanisinu'a. Sa levu na vakavinavinaka na vosa sa rogo vei keimami, sa vosa vei sigalevu ni'ua. Sa vosa vakatama, sa tautauvata ga ni vosa tiko dua tama vei ira na luvena. Sa levu na vakavinavinaka ni veivakaturagataki. Ni veivakamenemenei. Vinaka vakalevu, sa vosa tale ga vakavanua. Na vosa vinaka momona, sa rui vusa talei. Sa rui vinaka, sa veivakaturagataki, sa vosa tale ga vakatina ni tabai ca'e ira na liga ni Alou. Ra sa tiko rawa, sa veivakadinadina ni ra sa dabe toka i matana sigalevu ni'ua. Sa levu na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na lotu Wesele. Ena veiqaravi ni saravi toka na ituvatuva ni lotu. Sa rui matata, sa rui matau. Sa sega ni dua na 'a e yaco vakacala'a. Sa vaka tale ga ina na Alou levu oqo ni da mai sarava tu na nona ituvatuva ena nona lewa savasava, ena tini siga, ena yabai, ena dra'i, ena wiliwili vei ira sa tiko rawa. Sa 'ado'ai. Au mai tu cake tu na vuratou na italatala qase kaukauwa ratou sa dabe tu na sigalevu ni'ua ena vuku i keitou. Vinaka vakalevu na vosa, vinaka vakalevu na veivosa ni vakatama, na vosa vakavanua. Sa lavata ena veivakasulumi ni sulu vaKarisito. Sa levu na vakavinavinaka, tabai ca'e na loma i keimami. Ni keimami mai digitaki tu me keimami mai tiko na loma ni valenilotu cecere oqo. Keimami dau sarava tu ga mai na dela ni yavu. Ia ni keimami mai tiko na lotu bibi ni veivakatikori. Sa levu na vakavinavinaka. Ena vosa vakatama sa vosa sa tau ena sigalevu ni'ua, ena vuku tu ga ni tu talatala, eda lai qaravi vakavinaka na itavi. Keitou na tuirara levu, keitou na dau ni veito'oni voli vei iratou na tu talatala qase era sa dabe ena mataka ni siga ni'ua. Keitou na tu raici iratou me na tabai ca'e na lotu vaKarisito, me na tubu ca'e na lotu me dua tale ena ivakatagedegede eda sa la'ova tiko na veitulomani ena gauna ni sigalevu ni'ua. Se vakacava na drai ni bula keitou na la'ova, se keitou na tu i mate, se na 'acivi neitou bula. Ena sega ni veisautaki na veiqaravi. Keitou na cola tiko ena kauveilatai ena tini siga ni 'acivi na Alou. Qori ena neitou itavi. Ratou na turaga loqaqara ratou sa dabe ena sigalevu ni'ua. Vinaka vakalevu na vosa sa mai tu ca'e. Balavu tiko na vosa, dolei tiko na vosa ni veidavai. Sa sega ni balavu. Sa vaya tu na ena levu. Eda vakavinavinaka vua na Kalou ena Siga Tabu bibi eda tiko kina na siga levu edaidai. Au sa na sureta na turaga na qase levu e Vuke, sa na liutaki keda yani na nodratou vakatikori na noda italatala qase. Kemuni saka na turaga na qase levu, ena vukudra saka na qase ni lotu kei na ivavakoso lewe ni lotu, ena loma ni wasewase ko Navatu, wasewase ko Navosa, kei na wasewase ko Navosaiata, kei ira saka na ivavakoso era sa soqoni saka oqo, sa ka dokai saka vei au ka marautaki tale ga meu tukuni iratou na italatala Seruki Balebua, talatala Emosi Naivalu, talatala Jeremaia Vuli, yani vei kemuni kei na nodratou dui matavuvale. Mo ni sa vakatikori iratou saka ki na ilesilesi vakaitalatala qase ena loma saka ni wasewase ko Navatu, wasewase ko Navosa, kei na iwasewase ko Navosaiata. Kemuni saka na qase levu. Vakalevu. Kemudou na italatala kei na nomudou dui matavuvale. Sa tiko tale ga na ivavakoso lewe ni lotu ena siga levu edaidai. Tukuna taumada na itukutuku sa vola na kosipeli ka vola o Luke. Koya, o koya na noda iVakabula ko Karisito, a sa masumasu tiko ena bogi taucoko ni bera ni qai digitaki iratou, talai iratou yani na iapositolo lewe 12. Tukuni tale ga ena ivola na Cakacaka na Iapositolo, o ira na tisaipeli eratou sa tiko mai Anitioki, era a lolo ka masumasu. Bera na nodratou tabaki Paula kei Panapasa na ligadratou, talai rau yani ena imatai ni lakolako vakaulotu ena veivanua tani. Sureti kemuni na veiwekani meda sa muria tale ga na ivakaro oqo ena noda iVakabula o Karisito kei na nona iapositolo, vakatikora na italai ka talai iratou yani na itokani oqo ena cakacaka sa vakadinata ni sa kacivi iratou kina na Yalo Tabu me ratou qarava. Tiko saka na noda masu, sa kerea meda cavuta vata, rua, tolu. Vakalevu. Talatala Seruki Balebua, na italatala Emosi Naivalu, kei na italatala Jeremaia Vuli. Noqu itokani na turaga, me vaka sa vakarota vei keda na iVola Tabu, sa qarauni sara me kua ni digitaki vakalewa e dua na tamata ena veiliutaki na lotu i Jisu Karisito. Dodonu kina meu vakataroga mada ka vaqaqa matua na veika eso. Kerea mo dou qai sauma mai ena yalololoma dina, ena yalololoma, lomana dina na Kalou, bera ni keimami qai vakatikori kemudou ki na itavi bibi oqo. Tiko saka so na taro meu taroga vei kemudou ena mataka edaidai. Nuitaka ni dou na sauma na rarama ni nomudou vakabauta na Kalou. Dou sa vakadinata ni sa vu mai vua na Yalo Tabu na itavi oqo, ka sa i koya tale ga na loma ni noda Turaga ko Jisu Karisito. Sa noqu vakabauta ni sa vakavuketi au nona Yalo Tabu. Sa vakauqeti li na yalomudou? Dou sa okata na iVola Tabu. Koto kina na ivakavuvuli dina taucoko me baleta na bula tawamudu ni tamata ena vuku ni vakabauti Jisu Karisito. Dou na yalataka li mo dou na tuberi ira na ivavakoso lotu. Dou sa lesi mo dou qaravi ira ena ivakavuvuli dodonu ni Kalou kei na ivola oqo. Au sa vakabauta ni sa vakauqeti au kina na Yalo Tabu, meu qarava rawa kina na itavi oqori. Dou na dau tu vakarau li ena yalodina ena veigauna taucoko, valataka na dina kei na dodonu nei Karisito, dau vorata na ivakavuvuli tani kece ga veimecaki na lotu ka veisaqasaqa kei na vosa ni Kalou. Au sa tu vakarau kina meu dau vukei ira vakatakataka ni Kalou. Dou na dau ia li na veivakadodonutaki, veivasalataki vei ira dau veivakacalai, malumalumu na yalowai, na yalo kaukauwa, na dau vakatubu veisei. Dou na yalovinaka, yalololoma, dou vakayacora na nomudou vakatulewa. Au sa yalataka meu na cakava vakakina ena veivuke ni Yalo Tabu ki vei au. Dou na saga li vagumatua, dou liutaki ira na lewe ni lotu dou sa lesi mo nodra italatala, cakacaka ni veivakabulai tawamudu i Karisito. Nomudou dau vunautaka na yacana, nona loloma vei ira na tamata kece ga, veivutuni, vakalesui mai vei ira na lewe vuqa vua na Kalou. Buli cake kina na yalo savasava, me yaco rawa kina me ra raica na Kalou. Au na tovolea meu cakava vakakina ni sa vukei au kina na Kalou. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na isau ni taro. Taro saka vei kemuni na noda ivavakoso. Kila ni sa tiko eso era ivavakoso mai na tolu na iwasewase. Keda da gole mai vanua, kei keda da tiko qo i Suva. Sa tiko tale ga na ivavakoso ena valevatu qo na Centenary Church. Kemuni na ivavakoso lotu i Jisu Karisito, o ni sa vakadeitaka li nomuni vakabauta ni sa rogoca na nomuni masu na Kalou, na tala kina na o iratou na nona italai oqo, me nomuni italatala qase, ka me sa tiko na kemuni maliwa. Ni sa yalataka li me dau tokoni iratou na nodratou cakacaka, nodratou dui matavuvale, nodratou dui tikotiko ni veiliutaki vakalotu, ni na yalataka li dau rogoci iratou na yalololoma, masulaki iratou vagumatua vua na Kalou. Tou sa rawata vinaka kina na yalo talairawarawa, nodratou itavi vua na Kalou kei na nona lotu. Eda sa na gole vua na Kalou ena noda masu. Sa tu qo na noda masu, eda na cavuta vata, rua, tolu. Kemudou na italatala, na noqu itokani ena cakacaka ni Kalou. Ena yaca ni Turaga o Jisu Karisito, o koya duadua ga na Tui kei na ululotu tale ga. Ena kaukauwa ni tutu sa lesi au kina na Koniferedi ni Lotu Wesele e Viti, au sa tukuna kina oqo, niu sa solia ki na ligamudou edaidai na ilesilesi bibi ka dokai vakaitalatala qase ena iwasewase ko Navatu, ena iwasewase ko Navosa, kei na iwasewase ko Navosaiata. Emeni. Sa nomu na kaukauwa sa tu vata ena cakacaka vakaitalatala qase ena iwasewase ko Navatu. Sa ka marautaki vei au meu sa kidavaki kemuni ki na itavi oqo, ka solia vei kemuni na ligaqu imatau ni veitokoni ena cakacaka ni Turaga. Emeni. Sa qai nomu na ilesilesi bibi oqo ena yaca ni Kalou na Tamada, Kalou na Luvena, kei na Kalou na Yalo Tabu. Emeni. Sa nomu na kaukauwa sa tu vata na cakacaka vakaitalatala qase ena iwasewase ko Navosa. Sa ka marautaki dina vei au meu sa kidavaki kemuni ena itavi oqo ka solia na ligaqu imatau ena veitokoni ena cakacaka ni Turaga. Emeni. Sa qai nomu na ilesilesi bibi oqo ena yaca ni Kalou na Tamada, Kalou na Luvena, kei na Kalou na Yalo Tabu. Emeni. Sa nomuni na kaukauwa sa tu vata ena cakacaka vakaitalatala qase ena wasewase ko Navosa i Yata. Kena lagilagi, na kena marau, na kena kalougata kei na kena vakacegu. Sa ka marautaki vei au meu sa kidavaki kemuni ena itavi oqo, ka solia vei kemuni na ligaqu imatau ni veitokoni ena liga ni cakacaka ni Turaga. Emeni. Sa qai nomu na ilesilesi bibi oqo ena siga levu edaidai, ena yaca ni Kalou na Tamada, Kalou na Luvena, kei na Kalou na Yalo Tabu. Emeni. We thank you, Heavenly Father, for this sacred meal that is prepared for the Talatala Qase newly inducted. Bless their ministry, Lord, as they return to their wasewase, anointed, full of your Holy Spirit. Thank you for Qase Levu, Qase Veivuke, Luvalevu. We stand at your command. You put a platform that whenever you eat this and drink this, eat and drink this in my remembrance, for I have set up a new covenant. Sanctify and anoint. Thank you, Jesus, we pray. Amen. Amen. Blood of Christ. Dou sa sega ni digitaki au. O au ga au sa digitaki kemudou ka lesi kemudou mo dou lako vua, me tiko tale ga na vuamudou. Na vosa ni Turaga o Jisu Karisito. Dou sa kacivi vakavuvale. Dou kauta yani na itukutuku vinaka me ra vakabulai kina na lewe ni vanua. Sa dua na masu. Vinaka vakalevu na Kalou. Eratou sa kana ka gunu na vuvale vakaitalatala qase ena mataka edaidai. Ratou sa vaivaqataki ena ikanakana, e sega tale ni dua na ikanakana e uasivi cake na ivakavakavi ni Turaga. Me lutu ki na lomadratou na ikanakana bibi ena siga levu edaidai. Ena yaca i Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Kemudou sa na noqu itokani kei na vuvale, dou tucake na qaqa. Sa lamuri kemudou na loloma levu ni Kalou. Emeni. Soli tiko na gauna vei ira na italatala qase, wasewase o Navosa, ena tau tiko na nodratou vosa ena vukudratou kece na italatala qase eratou mai vakatikori tiko ena siga edaidai. O cei meu tala? O cei me na lako ena vuku keitou? O yau oqo, mo ni talai au. Dabe saka tiko na qase levu. Dabe saka tiko na qase levu e Vuke. Tiko saka na turaga na Vunivola Levu. Tiko saka na Vunivola Levu e Vuke. Tiko saka na wasewase 59. Kei na italatala qase. Vaka kei na itokani vakaitalatala. Au cavuta saka tiko ga neitou vosa ga ni vakavinavinaka. Sega sara ga ni dua na vosa au na mai tauca nikua, na vosa ga ni vakavinavinaka. Vinaka saka vakalevu turaga na qase levu. Veivakabauti vei ira na nomuni tamata, nomuni italai. Ena vuku ni cakacaka levu me qaravi rawa na siga nikua. Vudratou saka ga na, vudrau saka na noqu itokani. Au cavuta saka tiko na vakavinavinaka. Tikotiko ni veiliutaki na lotu. Nomuni veivakabauti ena cakacaka vakaitalatala qase. Me keitou vakaitavi tale ga kina ena veiwasewase me vaka keitou sa dui lai saka tiko kina nikua. Au sa cavuta saka tiko na vakavinavinaka. Tikotiko ni veiliutaki ni lotu. Sa dabe saka tale tiko ga na Vunivola Levu, na vukevuke ni qase levu. Na Vunivola Levu ena siga nikua. Cavuta saka tale tiko ga na vakavinavinaka. Wasewase 59, vei kemuni saka na italatala qase. Nomuni veivakabauti saka. Me keitou saka na nomuni itokani, me keitou mai veitomani tale ga ena cakacaka vakaitalatala qase, ena cakacaka vakaitalatala qase. Ena loma ni wasewase me vaka keitou sa kacivi saka tiko kina. Au sa cavuta saka tiko na vakavinavinaka. Kemuni saka na itokani vakaitalatala qase ena veivakabauti levu ena siga nikua. Vakavinavinaka tale ga na valenilotu lomani qo na Centenary ena kena soli tu na galala, matasere rogorogo vinaka. Vei au tucake saka tu ena siga nikua. Kila ni sega ni siga rawarawa vei au, vaka kina vei rau noqu itokani ena siga nikua. Dua na siga ni veivakaukauwataki. Dua na siga ni veivakauqeti kaukauwa. Kau vakabauta vei rau na noqu itokani tale ga ena siga nikua. Na vosa e tau, vosa ni veibuli, sa vosa ni veivakauqeti, sa vosa tale ga ni veidusimaki ena sala yaga, ena sala matata ni veiqaravi na cakacaka vakaitalatala qase ena siga nikua kei na veisiga mataka. Au sa tu saka edaidai ena vukudrau sa na noqu itokani nikua. Niu cavuta saka tiko ga na vakavinavinaka. Vinaka saka vakalevu turaga na qase levu, vunivola levu, vunivola levu, vuni qase levu. Vinaka saka vakalevu na matasere, rogorogo vinaka na centenary nikua. Vinaka saka vakalevu na ni sa na veiwekani mai tiko. Vakavinavinakataka tale tiko ga na veiwekani era cabe vata mai nikua. Kena mai tokoni tiko na cakacaka ka laveti tiko na cakacaka vakaitalatala qase ena wasewase na vatu, na wasewase na vosa, kei na wasewase na vosa iyata ena siga nikua kei na veisiga mataka. Tiko sobu saka na qase levu, tiko saka na vunivola levu. Tiko na qase levu veivuke, tiko na vunivola levu. Tiko saka na veiwekani nikua au tucake. Cavuta saka tiko ga dua na vosa lekaleka ni vakavinavinaka ena siga levu nikua sa vakoto yani kina levu. Our scripture reading comes to us from John chapter 5, verse 16 to 23. John chapter 5, verse 16 to 23, and I shall be reading in English Standard Version from that version. This is the word of God. And this was why the Jews were persecuting Jesus, because he was doing these things on the Sabbath. But Jesus answered them, "My Father is working until now, and I am working." This was why the Jews were seeking all the more to kill him, because Not only was he breaking the Sabbath, but he was even calling God his own Father, making himself equal with God. So Jesus said to them, "Truly, truly, I say to you, the Son can do nothing of his own accord, but only what he sees the Father doing. For whatever the Father does, that the Son does likewise. For the Father loves the Son and shows him all that he himself is doing. And greater works than these will be shown him, so that you may marvel. For as the Father raises the dead and gives them life, so also the Son gives life to whom he will. The Father judges no one, but has given all judgment to the Son, that all may honor the Son just as they honor the Father. Whoever does not honor the Son does not honor the Father who sent him." This is the word of God. Eda sa sureti meda tu cake, meda sa lagata na noda sere ni vakavinavinaka, na sere vakarautaki vei keda ena siga edaidai. Keimami yacova na gauna bibi ena neimami kauta mai vei kemuni na isolisoli eso. Keimami sa vakarautaka me mai tau ina nomuni vale me cakacakataki kina na lomamuni. Me tukuni ni neimami vakabauta, dina ga ni keimami na sega ni dolea rawa na levu ni nomuni lomani keimami. Keimami sa cabora vei kemuni na Kalou na mataka oqo kei na veisolisoli kece sara keimami sa solia ena mataka oqo. Keimami sa nuitaka ka vakabauta dina sara ni tu kina na nomuni veivakalougatataki. Na sala ena laki vakayagataki kina, keimami sa masulaka tale ga na Kalou me sa sala e vakatotolotaki ga kina na cakacaka ni lomamuni. Keimami masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Vinaka vakalevu sara na sere, da duavata tiko na noda vakavinavinakataka na itavi ni matasere levu na Centenary Church. Ena mataka edaidai da sa vakavinavinaka. Toka na rorogo ni sere kei na sere lagati, sa vakaibalebale vakalevu sara ena lotu ni Veivatikori vei iratou na italatala qase kei na ivakavakaso. Sinai sara na valenilotu ena siga levu edaidai. Sa tu tale ga mai tuba, da vakavinavinaka vakalevu sara ena draki ni sokalou ena mataka edaidai. Sa gusu ni veiliutaki ni lotu me cavuta na vakavinavinaka ena wasewase levu Suva, kena ciqomi tiko me mai qaravi na itavi levu oqo ena siga edaidai. Vinaka vakalevu sara na iliuliu ni wasewase, na italatala veivuke, dou sa tiko na tuirara levu na ivavakoso. Dou vosota na lewe ni vavakoso Centenary ni sa sinai mai na nomudou valenilotu. So beka vei kemudou na itaukei ni valenilotu dou sa tucake tu mai tuba. Ia da vakavinavinaka vakalevu ena draki ni sokalou ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu na kena nanumi. Ka tiko oqo na gole mai na vanua ena Kuruvarua. Tou tiko mai na vosa kei na vosa i ata. Sega beka ni dau rogoci vakawasoma na rorogo ni sere ko dou sa rogoca tiko. Tou tiko tale ga na wekaqu mai Navatu. Era sa tiko ga na radini Prime Minister sa tiko Navatu ya. Eda vakavinavinaka vakalevu sara ena siga levu edaidai. Meda masu. Keimami kerea na Kalou mo ni vosa vakarorogo ga mai vei keimami. Keimami sa via rogoci kemuni, totoka na neimami rogoca tiko na qaqa ni sere ena siga levu edaidai. Sa vanamata na yalo i keimami na ikuri ni tukutuku ko ni via tukuna vei keimami na mataka oqo. Ena yaca i Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Digitaka e dua na lesoni a wili ena siga Vakaraubuka ena macawa oqo. Oqo na lesoni oqo, lesoni ena siga Vakaraubuka. E balavu vakalailai na lesoni ena siga Vakaraubuka, sa taura e vica na tikina mai na 16 kei na 23. Ulutaga ni vakasama au via goleva vei keda na siga levu edaidai: Cakava na cakacaka e veivakurabuitaki. Ia me kena isoqoni na bula. Cakava na cakacaka vakaitalatala qase, vakaitalatala, vakaivakatawa ni sipi, se cakacaka cava ga, cakacaka veivakurabuitaki. Ia me kena isoqoni ni cakacaka o vakanamata kina oqori na bula. Cakacaka levu eda qarava saka tiko na cakacaka vakaitalatala. A ikuri ni cakacaka e vakayacora ko Jisu e vuravura. Ratou cakava mai na qase taumada, peteriaki. Ra cakava tiko na bete, ra cakava tiko na parofita, era cakava tiko na tui, na nodra tu vakadodonu na mata ni Kalou ena iVola Tabu. Sa mai cakava ko Jisu na cakacaka veivakurabuitaki. Ia ni qarava na cakacaka bibi ga o Jisu, e sega ni yaco vei Jisu. E namaka o Jisu me lako yani ka tete tiko ga na itukutuku vinaka oya me roboti vuravura taucoko. Cava na ka e a qarava na Turaga? Rogo na didivara, rai na mataboko, tu cake na wamalai, sereki o ira na bobula. Qori na ka e kaya o Luke na kena wase 4. Qai vakamacalataka o Maciu me kaya vei keda na kosipeli nei Maciu, koya oqo ena vakabulai ira na tamata mai na nodra ivalavala ca. Na Joni na kena wase 10, tikina e 10. Lako mai na daubutako me butako, ravuravu, vakarusa. Au sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. That is the mission of Jesus Christ on earth before he left the earth and went back to his Father. His priority, his mission on earth is to save people from their sins. He was and he is the Savior of the world. And his ultimate goal is to save people from their sins. As you are sitting here as the senior superintendents of the Methodist Church in Fiji, you are called to continue the mission. And the mission is to save souls. You are called to save souls and bring people to God under the foot of one cross, and that is the cross of salvation. Tolu saka na ka leleka au via dusia vei kemuni, vei keda na siga levu edaidai. Kena imatai, dau dredre ni vakamalumalumutaki se talaraki e dua na ka sa vakawakana tu ena noda bula. Dau dredre me talaraki, vakamalumalumutaki e dua na ka eda sa maroroya vakadede ena noda bula. Sa tei ka vakawakana tu ena noda bula, ia me sa talaraki e dredre. Qo saka na ka dou kacivi kina na italatala qase dou dabe saka tiko ena mataka edaidai. Cava na kena ivakadinadina ni ka au via dusia ena siga levu edaidai? Ena tikina e 16. Ena vuku ni ka oqo, era sa vakacacani Jisu ko ira na kai Jutia, ni sa kitaka o koya na veika oqo ena siga ni vakacecegu. Baleta ga ni kalawaca na veika eso e dodonu me kua ni vakayacori ena siga ni vakacegu, cala, cala o Jisu. Sega ni dodonu me vakayacori e dua na ka me dua e colata na nona imocemoce ena siga ni vakacecegu, me vaka e talanoataki ena Joni na kena wase e 5, 11, 1 ki na 15. Kemudou saka na wekaqu, dou dabe saka tiko ena mataka, dou bulabula vinaka na turaga na italatala qase. Totoka na kemudou irairai, dou bulabula vinaka. Sa bulabula vinaka na nomudou matavuvale. E so na ka sa makawa ka sa dede na kena vesu tu kina na noda ivavakoso lewe ni lotu ena nomudou iwasewase. Dou sa kacivi mo dou kena dauniveisereki. E levu na ka eda vesuki tu kina na lewe ni lotu Wesele. Sa makawa, sa dede, sa tei tu na noda bula, eda sa kaya, sa i koya dina oqo na lotu Wesele. Dina beka ni cala tiko? Baleta ga ni sa dede, eda sa vakamareqeta, sa i koya oqo na ka e dodonu meda tosoya tu ga baleta ni sa dede. You are called by God Himself to make a difference. It is not your ministry, but it's God's ministry. You are only called to be partners with God in His own ministry. Kemudou sa na wekaqu. Ra tiko e dakumudou na italatala qase era sa veiqaravi tiko, era sa ivakadinadina bula tiko ena veiwasewase kei na veitabacakacaka. Kemudou dou sa kacivi mai vua na Kalou. So na ka sa 38 na yabaki na kena davo tu. So na ka sa 40 na yabaki na kena davo tu. So na ka e 20 vakacaca na yabaki na kena davo tu. Ia so na gauna eda lako yani, eda lako mai, eda lako yani, eda lako mai, e dava tu ga. Qai kacivi keda na Kalou meda dau ni veisereki, dau ni veivakabulai ena vanua e gadrevi tiko kina na bula. Qo se ni cakacaka ga vakalotu. Da vakavinavinaka ni ratou tiko na vakailesilesi e liu, vakailesilesi cake ni noda matanitu. Tiko na vakailesilesi ni vakamatanitu ni tiko ni lewe levu na dabe tiko na siga levu edaidai. Eda kacivi keda tiko meda idewadewa ni bula. So na turaga ni vanua e dabe tale tu ga ena siga levu edaidai, o ni kacivi tale tu ga mo ni idewadewa ni bula. So na ka makawa eda sa nanuma ni sa sega ni rawa ni veisau, e rawa vua na Kalou me veisautaka. Koya na wabale koya au dara tu qo, koya au dau dara tale tu ga qori, e tiko kina na ivakatakilakila ni Yalo Tabu. Tiko kina na iVola Tabu, tiko tale ga kina na kauveilatai. Koya na isulu au daramaka tu qo, sega ni isulu ni bula. Koya na isulu ni mate. Me qaravi tiko na cakacaka ni Kalou me yacova sara ga na mate. Ia so na ka e sa davo makawa tu ena noda veivanua ni lotu, loma ni koro, tabacakacaka, se davo makawa sara tu mai, se tavesu vinaka sara tu ga ena vica sagavulu yabaki sa oti. Kemudou na noqu itokani, dou sa kacivi mo dou sereka. Dou idewadewa ni bula ki na vanua dou sa kacivi kina. Karua saka ni ka bibi au via dusia vei keda na siga levu edaidai. Nomu itavi mo tomana na cakacaka sa vakayacora oti ko Jisu, me bula kina na tamata, me bula tale ga kina na vanua. E nomu itavi mo tomana na cakacaka sa vakayacora oti ko Jisu, me bula na tamata, bula tale ga kina na vanua. Tikina e 19. Sa sega ni rawata vakaikoya ga e dua na ka na Luvena. Na ka ga sa raica mai vei Tamana. Sega ni dua na ka e cakava ga o Jisu vakataki koya. Koya ga na ka e raica tiko mai vei Tamana ni a vakayacora e vuravura ena loloma kei na dina me bula kina o vuravura. Sa i koya ga ya na ka eda na cakava tiko. Lako yani, lako mai, lako yani, lako mai. So e veisau, so e sega ni rawa ni veisau, so e veisau ga vakamama, so e veimama tale tu ga, dua na yavana i loma, dua na yavana i tuba, ia dou sa kacivi, dou kauta yani na bula ki na nomudou iwasewase ki na tabacakacaka. Na ibalebale ga ni tiki ni Vola Tabu e vakamacalataka tiko, dua na ka eda leqa tiko kina na succession planning. Succession planning. Qai vakamacalataka o Jisu, o Tamaqu e cakava qo, o yau sa lako mai meu mai cakava qo. Ia eso na qai muri mai, mera qai mai cakava qo. So vei keda e lako yani vaduria, so tale ga e lako yani basuraka. So e lako yani lai teivaka. So tale ga e muri tiko yani ra lai talaraka na ka sa tei rawa. Qo na bolebole ni lotu Wesele ena gauna oqo. Me qai bulia na lotu Wesele eso me veisomitaki mai, kemudou sa na veisomitaki tiko na cakacaka bibi vakaitalatala qase. 1964, sa tu vata kei keda. Sa balavu na noda tiko. Ra qai sarasara tu na ivavakoso me ra kaya, isa, a lako mai o ka, mai cabe kina na tabacakacaka oqo. Qai lako tale mai koya sa qai vanadau ga oqo, sa ra sisiro sobu tale ni tu tabacakacaka. Sa cakacaka tiko tamaqu, oti ya o yau sa na cakava na cakacaka gadreva tamaqu, na ka au gadreva o yau, me ra qai tomana ka tosoya na cakacaka bibi o ira era qai muri mai. Dou sa kacivi. Ena siga levu edaidai dou qarava na cakacaka bibi sa qarava oti ko Jisu. Me ra rogo na didivara. Me ra rai na mataboko. Me kakua ni tao na itukutuku vinaka na kena dewa ena vuvale ki na vuvale ki na vuvale. Me levu na yalo me lesu vei Jisu Karisito, me ra vakatusa sa i Jisu duadua ga na nodra Turaga. Kemuni sa na wekaqu ni siga levu edaidai. Sa voleka ni oti na gauna nei Ilaija, Ilaija. Sa qai vakamuri koya voli o Ilaisa, vakamuri koya voli. A lako, wawa mada ke, au lako mada ke, au lai cakava e dua na ka i kea. Sega, sega ni rawa ni biuti iko. Toso. Wawa i keri, au sa gole tale vaqo. Sega, sega ni rawa ni biuti iko. Wawa i ke, au sa lako mada i kea. Sega, sega ni rawa ni biuti iko. Sa lako mai o ira na ilawalawa, luve ni parofita, era sa mai taroga. Iko bau kila ni sa vakarau gole na parofita oqo? Io. Au kila. A qai tukuna o Ilaija, tukuna mada ga vei au, o cava o rawa ni solia vei iko? Me vakaruataki ga vei au na isolisoli ni yalo ka solia vei kemuni na Kalou. Kemudou sara na noqu itokani. Ke dua na ka mo dou gadreva ena siga levu edaidai ka lako yani, me vakaruataki tale koya na ka solia vei kemudou na Kalou ena nomudou veiqaravi ena tabacakacaka. Vakaruataki tale. Ke dua na ka e gadreva na lotu Wesele, me talava cake tale na dua tale kena ivakatagedegede, me vakaruataki na ka eda sa rawata tiko na lewe ni lotu, vakaruataki. Ke da vakamumuri wavoki tu ga, sega, sega ni rawa, sega ni rawa. Qase levu, o via mai cakava tiko qori e dua na cakacaka. Sega, o keimami sa cakava tu mai na vica sagavulu na yabaki sa oti na cakacaka. E dodonu me sa kalawa mai na rarama oqo me vakararamataka na yaloda, eda rawa ni cavuikalawa ena dua tale na kena ivakatagedegede. Sa tinia vei keda na ivunau ni siga levu edaidai. Me isoqoni ni nomu cakacaka sa i koya na kena cuva na tamata kece ga. Me vakarokoroko duadua ga vua na Kalou. Me isoqoni ni nomu cakacaka vakaitalatala qase, vakailiuliu ni wasewase, me cuva na tamata kece ga na loma ni wasewase. Me ra vakaturaga duadua ga vei Jisu. Vakalou duadua ga vei Jiova na Kalou lewe vuqa. Sa qai tekivu voli o Nadave. Tou sa wavoki yani Bua mai Nabouwalu, eratou na vakailesilesi mai Nadave. Qai dua e taro vei iratou na vakailesilesi mai Nadave, taro tiko ga mai Nabouwalu, qai vaqo nona taro. Na iliuliu mai Nadave, dua sa na taro, io. O cei e dodonu me liu? Me liu na lotu, se me liu na vanua, se me liu na matanitu. A vakasama na iliuliu mai Nadave na gauna ya. A qai vaqo na sau ni taro. Au nanuma ni cala tiko na taro. Au nanuma ni cala tiko na taro. E sega ni rawa ni da taroga se o cei e dodonu me liu. Baleta oqo, e dodonu ga me liu tiko ga na Kalou. Me qai gacagaca ni kena qaravi na tamata, na lotu, na vanua kei na matanitu. Koya na ulunivanua cecere me cuva kina na ka kece ga e Viti. Tou sa vakamacala tiko na tabacakacaka ni ovisa vei ira na retreat mai cake ena siga Vakaraubuka. Sa vakasoqoni ni vakamacala kece ga. Sa dredre ki na matanitu me taqeya rawa na ka sa tarai keda tiko na noda vanua ena gauna oqo. Na waigaga ni veivakamatenitaki. Vakalolomataki ni tabagone, ira na marama. Veileqa bibi rerevaki sa yaco tiko ena noda vanua. Sa rairai kena gauna me sa vakaduri ga vakadodonu na kauveilatai, ka cuva kina na matanitu, ka cuva kina na vanua, ka cuva kina na lotu. Sa vakaturagataki duadua ga ko Karisito. Ena vosa nei Jisu, yalewa, ena yaco mai na gauna era sega ni sokalou kina na ulunivanua ya se ulunivanua ya. Ka ni sa na qai rai na yalodra. A yalo na Kalou ko ira sa lotu vua, e donu me ra lotu vakayalo ka vakadina. Oya na vanua meda cuva kina. Meda sa gole kece na vanua oqo i Viti ki vua na Kalou ena lotu vakayalo ka vakadina, ena vakabulai keda, ka vakabula na noda vanua. Ena yaca ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Emeni. 261 ni sere. Kerei meda sa tu cake, sa tini saka na noda sokalou. nomuni loloma levu na Kalou na Tama i keimami. Na loloma ni Luvemuni ko Jisu Karisito, ko koya na iVakabula kei vuravura. Na vakacegu kei na veituberi ni Yalomuni na Yalo Tabu. Sa maroroya na nodratou bula na vuvale vakaitalatala qase kei na neimami bula kece ga. Edaidai me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Toka saka tiko ga na itukutuku. Kemudou saka na turaga na veitacini talatala qase, kemuni na veitacini talatala ni tiko saka. Veisureti saka tiko na turaga talatala qase i Suva ena dua saka na vakasigalevu ena nodra itikotiko mai Turaki. Da lai duavata kei na turaga na qase levu, na noda veiliutaki ni lotu kei ratou na italatala qase ena vuku ni veivakatikori nikua. Veisureti saka tiko kina na turaga na talatala qase, kerea ni lai vakayagataki vata na vakasigalevu na itikotiko mai cake. Vinaka saka vakalevu.